Je traduis en français en conservant la mise en page et le rythme du texte. Avant les royaumes, avant que des rois ne gravent leur nom dans la pierre, il y eut des tribus qui mesuraient la survie au feu, à la faim et à la confiance. À l'ombre d'un volcan gigantesque, un peuple bâtit sa vie sur la crainte et la révérence. Il l'appelait la montagne de feu. Un dieu qui pouvait bénir ou détruire. À chaque saison, il déposait des offrandes à sa bouche brûlante, des idoles sculptées, des tissus tissés et assez de nourriture pour se condamner à la faim. Tout était jeté aux flammes afin que la terre ne s'ouvre pas sous leurs pas. Ce n'étaient pas seulement des présents, c'étaient des promesses, un traité fragile entre l'homme et le feu. Mais les traités se rompent. Une saison, la plus grande offrande de la tribu disparut. Ni brûlée, ni consumée, mais volée. On retrouva le coffre fracassé, les objets sacrés cachés parmi les fourrures d'un jeune chasseur. Les chuchotements devinrent des cris, et le soupçon se fit l'âme. La montagne répondit la première. Son rugissement fendit la nuit, la cendre tomba comme une neige noire, et le feu lécha le ciel. Pour la tribu, ce n'était pas le hasard, c'était un châtiment. Ils croyaient que la trahison avait éveillé la colère de la montagne. Pourtant, la véritable trahison allait plus loin. Ce n'était ni la faim, ni la cupidité, mais le pouvoir, une main au sein même de la tribu, prête à sacrifier du sang pour garder le contrôle. Et dans l'ombre du feu, le peuple apprit que son plus grand ennemi n'avait jamais été les dieux d'en haut, mais les mensonges d'en dedans. La montagne de feu soufflait la fumée, comme le soupir d'un vieux dieu. Pour la tribu, ce n'était pas de la pierre, mais un esprit, une présence qui observait, jugeait et punissait quand on l'oubliait. À chaque saison, les offrandes étaient portées à son pied. Paniers de grains tressés, totems sculptés, peaux d'animaux et le sang de chasse sacrée, tout était donné pour que le feu demeure assoupi. Les histoires empêchaient les enfants de dormir. Des récits d'ancêtres, engloutis par des rivières de roches en fusion, de villages effacés en une seule nuit de colère. Ils grandissaient en craignant la trahison plus que la mort. Vint alors la saison de la grande offrande. Une fois par génération, un coffre de présents inestimables était scellé. Lame d'obsidienne, étoffe cramoisie, le cœur d'un cerf rare pris à l'ombre de la montagne. On disait que cette offrande liait le destin de la tribu. Si elle était offerte en vérité, la montagne fermerait son œil pour des décennies. Si elle était rompue, les dieux se lèveraient affamés. La veille du rituel, la tribu se rassembla. Les feux montaient haut, les voix s'élevèrent en chant, et le coffre fut posé dans le sanctuaire, enveloppé de cendres et de cordes. Mais à l'aube, le coffre béait. Les liens avaient été tranchés. Les présents sacrés s'étaient volatilisés. D'abord, le silence étrangla le camp. Puis les cris vinrent, des hommes hurlant, des femmes gémissant, des enfants agrippés à leur mère. Voler à la montagne, c'était inviter la faim. Le soupçon sauta comme des étincelles dans l'herbe sèche. On accusa les chasseurs d'envie, les femmes de sorcellerie, les enfants de jeux insensés. Pourtant, tous savaient que ce n'était pas une erreur. C'était une main guidée par l'intention. Le chef, Horak, se dressa au milieu du chaos. Sa voix portait comme un tambour. Les dieux ne pardonneront pas la trahison. Nous devons trouver le voleur avant que le feu ne nous trouve. Cette nuit-là, personne ne dormit. La montagne luisait rouge au loin, comme si elle goûtait déjà à la vengeance. Certains jurèrent entendre des gémissements dans la terre. Dans l'ombre, le traître observait. L'offrande volée était dissimulée, son poids à la fois trésor et malédiction. Son cœur tonnait de peur,
et d'un frisson plus sombre. Au deuxième jour, le monde lui-même bascula. Les animaux fuirent, les rivières fumèrent de chaleur, et des secousses roulèrent sous les pieds nus. Le feu s'éveillait. La tribu se rassembla au pied de la montagne. La fumée piquait les yeux. Le soufre brûlait la gorge. Horak leva les bras. « Rendez ce qui a été pris, et la clémence peut encore venir. » Mais aucune voix ne confessa. La foule murmura, les regards fuyants, la peur de chacun s'aiguisant en blâme pour son voisin. L'éruption commença par un cri. Pas humain, celui de la montagne elle-même. Une déchirure comme le ciel qui se brise, du feu jaillissant du sommet, la cendre occultant le soleil. La panique déchira la tribu. Les flammes avalèrent les huttes, des rivières de pierre en fusion, creusèrent de nouvelles cicatrices dans la vallée. Les enfants hurlèrent, tandis que la terre s'ouvrait sous eux. À travers le chaos, Horak fouilla les visages. Il avait vu des regards, des demi-vérités, des ombres tenaces. Il savait que la trahison n'était pas étrangère. Elle vivait parmi eux. Des jours plus tard, le silence revint. La cendre recouvrait la terre, les champs ensevelis, les maisons détruites. La moitié de la tribu avait disparu. Mais les dieux n'en avaient pas fini. Parmi les ruines, on retrouva des fragments de l'offrande volée, non pas dans le cratère de la montagne, mais dans la demeure du propre sang d'Horak. Des halètements frappèrent les survivants comme des coups. Le traître n'était ni un rival, ni un étranger, mais du sang du chef lui-même. Les fragments gisaient dans la poussière, noircis mais reconnaissables. Des lames d'obsidienne émoussées par la cendre, un tissu cramoisi roussi, mais non consumé. Des gages destinés aux dieux, désormais preuve contre des proches. La foule cerna comme une meute. Les chuchotements s'aiguisèrent en dents. C'était lui. Ça l'a toujours été. La montagne nous a punis pour son crime. Un nom monta de lèvres tremblantes. Koro, le neveu d'Horak, un garçon à peine homme, vif, impatient, dont le regard s'attardait trop souvent sur les choses interdites. Koro fut traîné au centre, les bras liés, le visage pâle, il luttait contre le poids des regards, plus lourd que les cordes. « Je ne les ai pas pris !» cria-t-il. « Je ne faisais que les cacher, après qu'ils furent déjà brisés. Je craignais ce que la tribu ferait, mais la peur était une pauvre défense. Pour les survivants, ces mots n'étaient que fumée, et la fumée mène toujours au feu. Le cœur d'Horak se contracta. Le sang de sa sœur, l'enfant de sa maison. Pourtant l'épargner, c'était risquer la foi de la tribu et la colère de la montagne. Lyra, la mère de Koro, rompit le cercle. Les cheveux fous, les yeux brûlants de chagrin, elle couvrit son fils de son propre corps. « Vous ne l'emporterez pas », cracha-t-elle. « Vous l'accusez parce que vous craignez la vérité. Vous préférez tuer un garçon plutôt qu'affronter la pourriture en vous. » Le conseil se rassembla, les voix montant. Certains exigeaient un sacrifice, du sang pour refroidir le feu. D'autres hésitaient, déchirés entre justice et désespoir. La montagne gémit encore, la cendre dérivant comme un rappel. Chaque tremblement nourrissait la croyance que tarder, c'était condamner tous les autres. Vec, l'aîné, parla en dernier. La clémence est faiblesse. Les dieux n'écoutent pas les excuses. Ils écoutent le sang. Horak leva la lance sacrée. Son ombre s'allongea dans la lueur du feu, un choix rendu visible avant d'être prononcé. Le cri de Lyra déchira la nuit. Mais le vacarme de la foule la couvrit, exigeant un jugement, exigeant une preuve de loyauté de la part de leur chef. Les yeux de Koro rencontrèrent ceux d'Horak. Ni défi, ni supplication, seulement la blessure, comme s'il demandait pourquoi le sang devait payer pour la fumée. La lance frappa. Un seul coup, net et final,
réduisant à jamais la voix du garçon. La voix de la montagne s'adoucit. Les secousses cessèrent. La fumée s'amincit. Pour la tribu, c'était la preuve. Le sacrifice avait été accepté. Lyra s'effondra sur son fils. Sa douleur dépassait les mots. Son corps tremblait sous la force d'une âme fracassée au-delà du langage. Horak resta immobile, le visage comme taillé dans la pierre. Mais en lui, tout était cendre, évidé par le feu de sa propre main. Le peuple le loua comme sauveur. Ils se courbèrent, pleurèrent, le remercièrent de les avoir sauvés de la colère de la montagne. Mais des murmures demeurèrent. Si l'offrande avait été retrouvée dans la maison de ses proches, était-ce vraiment la main du garçon qui les avait trahis ou celle de quelqu'un d'autre? Le regard de Lyra brûla à travers la foule. Sa voix s'éleva, éraillée, brisée, mais inflexible. Vous appelez cela justice. J'appelle cela meurtre. Les mots percèrent plus profond que la cendre. Pour la première fois, le peuple douta non pas du garçon, mais du chef qui l'avait condamné. Le feu s'apaisa, mais la tribu non. Ils mangèrent en silence, chaque bouchée goûtant la cendre, chaque ombre plus longue que la précédente. Les enfants s'accrochèrent aux jupes des mères. Ils avaient vu un garçon condamné, et leurs rêves s'en souviendraient d'un plus fort que n'importe quelle prière. Lyra resta à l'écart, les cheveux striés de suie. Ses bras berçaient le vide où son fils avait été, ses yeux fixés sur la montagne, comme pour la défier de frapper encore. Les murmures se levèrent comme la fumée. Certains dirent qu'Horak avait été fort, d'autres qu'il s'était trop hâté de verser le sang. Les deux camps craignaient leurs propres maux. À l'aube, la rivière bouillait de chaleur. Des poissons morts flottaient ventre en l'air, les écailles se détachant. La faim de la montagne n'avait pas réellement cessé. Veg vit dans la vapeur un présage. « Les dieux exigent davantage », dit-il au peuple. La mort de Koro n'était que la première étape. Le feu n'est pas apaisé. La mâchoire d'Horak se crispa. Il avait tué son propre sang, et pourtant, la terre grondait encore sous lui. Le doute le rongeait comme des dents dans le noir. Lyra se leva devant le conseil. Sa voix se brisait, mais sa fureur tenait bon. Vous vous aveuglez, de peur. Ce n'est pas mon fils qui nous a trahis. C'est l'un de vous. Le peuple murmura avec gêne. La douleur d'une mère était dangereuse, mais la vérité d'une mère était plus difficile à faire taire. Elle désigna le sanctuaire. Les cordes ont été coupées avec adresse, pas à la hâte. Le voleur connaissait les anciens nœuds, ceux que seuls les anciens apprennent. Les regards glissèrent vers Vec, puis s'éloignèrent. Son bâton heurta le sol. « Mensonge de chagrin », dit-il. « La montagne m'aurait frappé le premier si j'étais coupable. » Mais des graines de doute avaient été plantées. Les enfants les chuchotaient, les femmes les répétaient, et les chasseurs les portaient comme des fardeaux plus lourds que leurs lances. Cette nuit-là, Horak parcourut seul le camp. Il passa devant des huttes qui s'affaissaient sous la cendre, entendit des toux dans l'obscurité et vit des yeux qui ne croisaient plus les siens. Il s'arrêta au sanctuaire. Là, à demi enfoui dans la suie, gisait un fragment de corde. Son nœud avait été fait avec soin, marqué d'une petite encoche, la signature d'un artisan. Le cœur d'Horak se figea. Il connaissait cette encoche. Il l'avait vue tant de fois, gravée dans les bâtons de Vec, l'aîné qui réclamait désormais davantage de sang. La montagne gronda faiblement, en rappel. Mais pour Horak, le vrai feu brûlait désormais non dans la pierre, mais dans la trahison mise à nu. Il serra la corde jusqu'à s'entailler la paume. Pour la première fois, il craignit non pas les dieux d'en haut, mais les mensonges tissés au sein de son propre conseil. La tribu ne marchait plus d'un seul pas. Deux feux brûlaient dans la vallée, l'un près du sanctuaire, l'autre au coude de la rivière. Ceux qui restèrent avec Horak
se nommèrent les gardiens. Ils s'accrochèrent aux anciens rites, se liant à la peur comme l'écorce à l'arbre. Ceux qui suivirent Nara, la fille de Lyra, choisirent une autre voie. Ils devinrent les marches-cendres, refusant les sacrifices de sang, bâtissant leur propre foyer loin du sanctuaire. Nara était jeune, mais sa voix portait. Elle parlait d'ouvrages plutôt que de culte, de murs plutôt que de blessures, de promesses entre eux plutôt que faites aux dieux. Horak observait depuis la crête au couchant. 2 feux, 2 tribus, toutes deux fixant la même montagne, feignant qu'elle n'appartenait qu'à elle. Vec s'approcha, son bâton en main. « Chef, la défiance de la fille nous affaiblit. Si elle refuse le sang, la montagne exigera le double de nous. » Do Antintlan, le silence d'Horak, pesait lourd. Chaque nuit, il entendait encore le dernier souffle de Koro. Et chaque matin, le fragment de corde lui murmurait son accusation. Au 7e soir, un garçon disparut. On le trouva près d'une fissure dans la roche, penché sur la chaleur comme s'il écoutait une histoire que personne d'autre n'entendait. « La montagne a parlé, » dit le garçon. « Elle a dit que le feu mange les mensonges. Elle veut la vérité, pas le sang. » Vec l'arracha de là, parlant de paroles démoniaques. Mais Nara s'agenouilla au bord de la fissure et écouta, comme si la terre elle-même pouvait lui confier un secret. À l'aube, un conseil se tint au sanctuaire. La voix de Vec était tranchante. Les marches-cendres défient les dieux. Exigez leur sang ou chassez-les. Nara entra, calme comme la pierre. « Nous ne verserons pas le sang, dit-elle, mais nous échangerons vérité contre vérité. Apportez les fragments, tous, et nous montrerons ce que nous avons trouvé. » Horak avança avec la corde en main. Le nœud portait l'encoche de Vec, clair comme la lueur du feu. « Dis-nous pourquoi cette corde porte ta marque, » dit-il. Des murmures ondulèrent comme le vent dans les hautes herbes. La mâchoire de Vec se durcit. Tous les nœuds se ressemblent dans la cendre. Ne prends pas la fumée pour une flamme. Mais Nara déposa un autre indice. Un éclat d'os teint en rouge, la même teinture qui marquait la cape de Vec. Un instant, son masque se fendit. Puis il frappa, son bâton pointé vers la poitrine de Nara. La lance d'Horak para le coup. Le bois sonna contre le bois, des étincelles de résine jaillirent, et l'obéissance de la tribu se brisa dans ce seul heurt. Le chaos monta. Les gardiens tirèrent Vec en arrière, les marches-cendres protégèrent Nara, et le souffle de la montagne s'épaissit comme si, elle aussi, tendait l'oreille. Horak rugit au-dessus du tumulte. Plus de mensonges. Nous gravissons. La montagne elle-même jugera où vit la vérité. Ainsi la tribu divisée commença-t-elle l'ascension ensemble, liée non par la foi, mais par la peur, et par l'ombre d'une trahison démasquée. L'ascension fut cruelle. La cendre glissait sous leurs pieds, la fumée griffait leurs gorges, et chaque pas semblait une intrusion dans la chambre d'un dieu. Les enfants furent portés sur des dos. Les mères couvraient les bouches de tissu. Les pères serraient des lances non pour chasser, mais pour se donner du courage. Au bord du cratère, le monde s'ouvrit. Un œil rouge luisait sous eux, grondant, vivant. Le cœur de la montagne de feu mis à nu. Le peuple trembla, les genoux faibles sous son souffle. Mais Horak se tint droit, la lance plantée comme un pieu. « Que la montagne choisisse, » dit-il. Vec ricana, sa cape lourde de cendres. « La montagne a déjà choisi. Elle nous a dévorés jusqu'à ce que le sang de Koro l'apaise. » La voix de Nara trancha la fumée. « Tu te mens à toi-même, vieil homme. Le feu attend la vérité. Il a faim de la main qui a brisé la corde. » Elle jeta le fragment dans le cratère. Il s'embrasa vif, plus vif que le soleil, comme si le feu lui-même avalait la preuve. Des halètements emplirent l'air. Certains y virent un présage,
D'autres murmurèrent que ce n'était que le feu dévorant la corde. Vec leva son bâton. « Si la montagne me veut, qu'elle me prenne maintenant !» cria-t-il, défiant l'abîme. Le sol frémit. Une fissure s'ouvrit sous ses pieds, mince d'abord, puis assez large pour engloutir le bâton. Vec chancela, agrippant le vide. Ses yeux s'écarquillèrent, non de peur, mais de stupeur, que la montagne réponde vraiment. Le peuple regarda l'aîné basculer. Son cri fut bref, tranché par le feu, avalé par le silence. Nul cri de joie ne suivit. La tribu fixa le bord, chaque visage pâle, sous le poids de ce qu'elle venait de voir. Nara parla doucement, des mots assurés. La montagne ne veut pas le sang. Elle veut l'honnêteté. Voilà le sacrifice. Horak abaissa sa lance. Ses épaules s'affaissèrent, non de faiblesse, mais de ce relâchement qu'il se refusait depuis la mort de Koro. Ils redescendirent ensemble, gardiens et marche-cendres côte à côte. La montagne brûlait encore, mais elle ne rugissait plus. De retour dans la vallée, deux feux n'en firent plus qu'un. Le peuple s'y rassembla, méfiant mais plus proche, lié non par la peur de Vec, mais par ce qu'il avait vu. Pourtant, sous la cendre de l'unité, un doute veillait. Si la trahison s'était cachée une fois au conseil, ne pouvait-elle pas revenir par une autre main? La montagne de feu rougeoyait à l'horizon, silencieuse, patiente, observant, comme si elle attendait la prochaine raison de se souvenir des hommes. La paix vint comme une couverture mince. Elle réchauffait les épaules au crépuscule et glissait à l'aube, laissant la peau à la morsure des vieux vents. La vallée respira autrement. La fumée ne régnait plus sur l'horizon, et les oiseaux testèrent l'air de notes hésitantes, comme s'ils demandaient la permission de revenir. Le travail remplaça le culte. Les marches-cendres élevèrent des digues. Les gardiens rebâtirent des huttes. Les enfants portèrent des pierres comme si jouer avait toujours signifié peiner. Horak marchait sans escorte. Il s'arrêtait aux ruines, soulevait des poutres de ses propres épaules et parlait moins en chef qu'en homme redevable à la terre. Nara cartographia l'humeur de l'eau. Elle apprit aux jeunes à lire le gravier, à mesurer les roseaux, à trouver les coudes tranquilles où les racines accrochent sans être arrachées. Le sanctuaire se tut. Plus de chants, plus d'encens, seulement des pierres empilées, un signe de mémoire plutôt que de peur. Pourtant, la défiance demeurait. Deux camps brûlaient le même feu, mais dormaient à part, chacun surveillant l'autre du coin de l'œil. Un nouveau nom se glissa dans les murmures. Maël, tisseur de cordes, calme et patient, aux mains qui nouaient plus solidement que le fer. Il écoutait plus qu'il ne parlait. Quand il souriait, on se penchait, faisant davantage confiance aux cordes qu'aux mots. Maël lia les poutres avec adresse. Ses nœuds tenaient sous l'assaut des tempêtes. Ses ligatures ne glissaient jamais. Il gagna la loyauté non par des discours, mais par la corde. À la rivière, les enfants imitaient ses mains. Il leur enseignait des boucles et des tours, mais jamais tous. Il gardait un nœud caché de ceux qui ne lâchent jamais. La nuit, la montagne luisait faiblement. Ni colère ni paix. Seulement patience, comme si elle observait, elle aussi, les nœuds qu'on nouait. Horak trouva une cachette sous un linteau effondré. Des ballots enveloppés d'étoffes raidies par la suie, des cordes marquées de l'encoche de Maël et des jetons teints du rouge de la cape de Vec. Il les porta à Nara sur le sentier de bordure. Son regard jaugea les cordes davantage au silence d'Horak qu'à ses mots. « Ces nœuds ne sont pas des accidents, dit Horak. Ils ont été faits dans l'ordre, durant des années. Une habitude, pas une erreur. » Nara toucha les jetons, la mâchoire soudée. « Nous avons brûlé Vec, mais non les racines. Quelqu'un les a arrosés pendant que nous bâtissions des murs. » La corde pesait entre eux. L'œil de la montagne cligna dans le crépuscule,
plus vif un instant, comme amusé par l'obstination de la trahison. La paix s'effilocha au bord. 2 feux brûlaient, proches, mais leur fumée s'enroulait sans jamais se fondre. La rivière enfla des pluies du printemps. Les marches-cendres guidèrent son élan de pierre et de roseaux, apprenant à l'eau à se comporter en hôte, non en voleuse. Mais une nuit, la levée céda. Un mur se rompit comme une côte, et l'eau se jeta sur le camp, dérobant nattes, grains et la hutte neuve d'une mère. À l'aube, le flot se retira comme innocent. Mais dans la boue, Nara trouva des roseaux coupés nets, comme si une lame leur avait enseigné leur forme. Orac traça en silence les marques. Aucune rivière ne coupe si droit. Le couteau avait marché ici avant l'aube. La piste monta vers l'amont. Herbe arrachée du bout des doigts, empreinte de talons dans l'argile, une perle de teinture rouge prise dans une racine, la couleur de la cape de Vec. Ils trouvèrent un autel dans un fourré, des pierres liées de cordes fraîches. L'encoche sur la corde était celle de Maël, nette et fière, comme la signature d'une lettre. Maël sortit du taillis sans hâte. « Vous êtes venu vite, dit-il en souriant. La rapidité sauve de la clémence, qui pourrit plus sûrement que le feu. Tu as tranché notre levée, accusa Nara. J'ai rappelé à la rivière son lit, répondit Maël. Sans peur, vous oubliez la forme. Je la lui ai rendue. La main d'Orac se resserra sur sa lance. Tu mets des enfants en danger pour des leçons? Les yeux de Maël brillèrent. Les enfants apprennent mieux quand leur sommeil est éprouvé. La peur est un maître que vous essayez trop d'étouffer. Ils le lièrent et le traînèrent sur le sentier de bordure. Il ne résista pas. Sa patience pesait plus lourde que des chaînes. Cette nuit-là, le vent porta un tintement de fer. Des pillards de la fratrie de basalte glissèrent des falaises, lances vives, yeux plus affamés que les loups. Leur chef portait des dents de verre au cou. Elle cria dans l'obscurité. « Vec a promis du fer contre l'obéissance. Si vous refusez, nous prendrons des corps à la place. » Les mères serrèrent leurs enfants. Les pères levèrent des armes trop légères contre des pointes de fer. La voix d'Orac resta posée. « Vec n'est plus. Nous ne payons plus en peur. Œuvrez avec nous, ou affrontez des murs élevés par des mains qui ne ploient plus. » Les pillards rirent, lances luisantes. Mais alors le souffle de la montagne changea, un grondement bas roulant sous leurs pieds. Un instant, même le fer prêta l'oreille. Le feu ne s'éleva pas. Il attendit, comme s'il choisissait quelle trahison mériterait son nom. Les pillards frappèrent au lever de la lune. Des dents de verre scintillèrent, les torches crachèrent, et leur chant de guerre fendit la vallée comme une hache. On poussa les enfants dans la maison qui tient. Ses poutres gémissaient. La corde mordant plus fort, comme si elle avait décidé, elle aussi, de se battre. Sera, la guerrière, née des falaises, mena le front. Sa lance allait et revenait comme un éclair chargé de mémoire, chaque coup rappelant aux pillards qu'ils étaient intrus, non rois. Nara aboya des ordres nets. « Tenez la ligne, guidez-les vers l'embouchure, pas vers le sanctuaire. » L'eau devint alliée. Les marches-cendres lâchèrent des barrages de roseaux, faisant du ruisseau une crue soudaine qui fendit les rangs ennemis. Mais les pillards pressèrent encore. Les dents de verre de leur chef luisaient dans le feu, un rictus aiguisé par la faim de peur. Dedans, Maël tira sur ses liens. « Déliez-moi, siffla-t-il. Je peux en finir. Vous avez plus besoin de mes nœuds que de votre fierté. » Orac l'ignora, la lance humide de sueur de combat. Mais la montagne tonna, plus fort que tout chant, secouant la poussière des chevrons. La panique emporta les enfants. Ils pleurèrent, serrant leur mère, croyant que le feu avait choisi son camp. La voix de Maël s'éleva, calme et étrange. La peur est le plus ancien des dieux.
Déliez-moi, et je la mettrai à la chaîne pour vous. » Nara se retourna, les yeux farouches. La peur n'est pas un dieu, c'est une laisse. Et nous avons fini d'être menés. Pourtant, une corde céda sur le pilier de la salle. Le toit trembla, la moitié de la poutre s'affaissa, comme pour donner raison à Maël. Sera enfonça sa lance dans l'épaule de la chef. Les dents de verre s'éparpillèrent dans la boue, leur rictus brisé. Les pillards fléchirent. Certains fuirent vers les falaises, d'autres tombèrent où ils se tenaient, leur présent de fer rouillant dans le sang et la pluie. Le silence revint, déchiqueté, plein de fumée et de haleine. Seule la montagne grommelait encore, plus fort, comme irritée par l'indécision. Maël sourit à travers ses cordes. « Vous pouvez me lier, mais vous ne lierez pas ceux qui sommeillent dessous. Le feu n'écoute que la peur, et c'est moi qui le nourris. » La main d'Horak trembla sur la lance. La tribu fixait, lui, Nara, Maël, attendant de voir quelle voie elle suivrait et laquelle la montagne choisirait. Le champ de bataille fumait sous l'aube grise. Des lances brisées jaillissaient de la boue, la fumée montait des huttes où le feu avait trop léché. Le peuple enterra ses morts en silence. La cendre mêlée à la terre forma des tertres qui semblaient marqués par la main même de la montagne. Horak se tint au-dessus de la chef déchue. On rassembla ses dents de verre dans une bourse, chaque croc tintant comme l'écho d'un vieux marché. Nara posa la paume sur la maison qui tient. La poutre avait plié sans tomber, la corde était balafrée sans rompre. « Voilà la forme que nous gardons, » dit-elle. On traîna Maël dans le cercle. Les poignets liés, le regard patient, il paraissait moins prisonnier que maître attendant une classe lente. « Tu nous as mis en péril, » gronda Horak. « Tu parles de la peur comme si c'était le feu lui-même. »« Yijon, ça l'est, » dit Maël doucement. « Vous croyez l'avoir défié, mais regardez vos visages. Vous avez mieux combattu parce que vous aviez peur. » Des murmures coururent dans la foule. Certains acquiescèrent, à contre-cœur, honteux. D'autres crachèrent, refusant de lui concéder la moindre vérité. La voix de Nara fendit l'air. La peur n'a pas à être Dieu. Elle peut être haute. Nous la gardons dans la maison où elle ne commande pas. Elle prit une craie et s'agenouilla au poteau de la porte. Sa main grava le premier signe clair. Maison, non Dieu. Les enfants en suivirent les traits de leurs doigts. Ils ne comprenaient pas tout, mais ils en sentirent le poids. Un mot gravé pour durer plus que le souffle. Maël inclina la tête, amusé. Les mots sont plus faibles que les nœuds. Une tempête les usera. Nara soutint son regard, stable. Alors nous graverons plus profond. Et nous apprendrons même aux tempêtes à lire. Horak ajouta une autre ligne sous la sienne. Ouvrage, non culte. Sa voix ne portait ni fierté ni gloire, seulement le besoin de nommer ce qui avait failli se perdre. La tribu murmura, soulagée pour certains, inquiète pour d'autres. Vivre sans la montagne comme Dieu pesait plus lourd qu'une bataille. La mémoire de Lyra remua. On se souvint de ses cris, de sa défiance, de son chagrin aiguisé en vérité. C'était son feu qui vivait désormais dans les mots de Nara. Sera leva sa lance, non en armes. « Des murs qui s'ouvrent, » dit-elle, en écho à sa promesse. « Des ponts qui plient. » Nara grava encore. « Gardez-vous les uns les autres. » La troisième loi, simple, tranchante, vivante. La montagne gronda faiblement. Ni fureur, ni faim, comme si elle écoutait une offrande d'un autre genre. Les saisons tournèrent, et la pluie oublia la vallée. La rivière se réduisit à des côtes de pierre, les poissons disparurent, et les champs se crevassèrent sous un soleil impitoyable. Les enfants léchaient la rosée sur les feuilles à l'aube. Les mères portaient les jarres 2 fois plus loin, pour revenir avec une eau aigre et maigre. La maison qui tient s'alourdit de silence.
Chaque nuit, les mots gravés luisaient faiblement à la lueur du feu, des promesses plus coûteuses à tenir à chaque jour de soif. Maël parla depuis ses liens, d'une voix de goutte lente. La peur vous nourrirait. La peur ferait suer la montagne, mais vous vous accrochez au bois et à la craie. Oracle l'ignora, bien que le doute pesât sur sa poitrine. Une loi n'est forte que de la faim qu'elle traverse. Au 7e mois de sécheresse, une silhouette parut. Le prêtre disparut dans la cendre, revint, robe en lambeaux, mais le regard encore tranchant comme des lames. Il ne portait pas de bâton, seulement un éclat de bronze. « Votre maison est vide, déclara-t-il. La montagne écoute encore. Payez-lui du sang, et le ciel se souviendra de la pluie. » Le peuple vacilla, les lèvres gercées entr'ouvertes. Certains regardèrent la charte, d'autres la lueur du cratère, écartelés entre l'espoir et la peur. Nara s'avança, les mains crevassées. « Nous ne donnerons pas nos enfants au feu. Nous donnerons notre labeur au ciel. » Elle montra des filets de tissu tendus sur des perches. Chaque matin, il capturait la rosée, une astuce apprise des marcheplats qui avaient jadis erré avec la soif. Le prêtre ricana. « La rosée ne remplira pas les rivières. Vous ramperez jusqu'à moi quand la terre vous aura saigné. » Sera planta sa lance dans la poussière. « Nous ne rampons devant personne. Si la pluie est un dieu, qu'elle réponde au travail, pas au couteau. » Pourtant, le sol vibra faiblement au crépuscule. Le souffle de la montagne monta d'une nouvelle fissure, un avertissement, un rappel du prix autrefois payé. Les mots de la charte furent de mise à l'épreuve. Le peuple les romprait-il pour survivre? Ou tiendrait-il bon au risque d'encourir la colère du feu? La fissure s'élargit à chaque aube. Un souffle chaud et âcre sifflait hors de la terre, couvant les champs déjà maigres de sécheresse. Les enfants toussaient dans leur sommeil. Les mères posaient des linges mouillés sur leur bouche, priant pour que l'air lui-même fasse grâce. Les yeux de Maël luisaient dans la pénombre. « Déliez-moi, murmura-t-il. Je connais des nœuds qui peuvent lier même la fumée. » Nara secoua la tête. « Tu lis des prisons, pas des abris. Nous n'échangerons pas une chaîne contre une autre. » Cette nuit-là, des étrangers descendirent à la route de cendre. Des marchands de sel, maigres comme des roseaux, portant des jarres fendillées et une carte de la soif gravée dans l'os. Ils s'inclinèrent de bas, offrant des histoires plutôt que des armes. « Apprenez-nous vos filets, dirent-ils, et nous vous montrerons où la terre cache l'eau sous ses cicatrices. » Certains les craignirent, murmurant l'espionnage, mais d'autres ne virent que des visages creusés par la même faim que la leur. Oracle pesa son silence, puis hocha la tête. « Œuvrez avec nous. Du pain et de l'eau contre la vérité. Ici, la peur n'achète rien. » Les marcheplats enseignèrent à la vallée à forer le sable. Des tarières d'os baisèrent la terre, jusqu'à ce que des fils frais murmurent en remontant dans les jarres. Les enfants rirent au premier filet. Le son de l'eau était plus lumineux que n'importe quel hymne. Le soir, les étrangers retracèrent la charte sur le poteau. Leurs doigts s'arrêtèrent à la 9e ligne vierge, l'espace en attente d'une leçon encore à apprendre. Nara leva la craie, la main sûre. Elle grava, enseigné avant l'orage. Des voix murmurèrent, essayant la phrase. Elle avait la solidité de la pierre, une promesse plus lourde que la peur, plus légère que des chaînes. Le prêtre cracha dans la poussière. « Vous laissez des vagabonds tailler vos lois? Vous déshonorez les dieux. » Mais la montagne ne fit que gronder faiblement, comme une bête qui se tourne dans son sommeil. Ni rage, ni faim. Patience, comme si elle aussi voulait voir quelle loi nouvelle tiendrait. La fissure cracha plus fort,
secouant la vallée. La chaleur ondulait sur les champs, et la rivière n'était plus qu'un murmure. Le prêtre se dressa de nouveau devant la maison qui tient. Sa robe pendait en haillons, mais sa voix coupait toujours aussi nette. « Votre charte n'est que craie, railla-t-il. La montagne ne connaît que le sang. Offrez-le maintenant ou elle vous dévorera tout entier. » Horace ne leva pas la lance cette fois. Il montra plutôt les lignes gravées, creusées par la pluie, suivies par des centaines de mains. « Maison, non Dieu, dit-il. Ouvrage, non culte. Peuple, non prix. Nous ne plierons plus. » La fureur du prêtre se fendilla. Il leva l'éclat de bronze comme un couteau, fonçant sur Nara qui se tenait au seuil. La voix de Maël sonna, calme et étrange. « Donnez-moi la corde. » Horace hésita, puis lança la bobine. Les mains de Maël bougèrent comme mémoire, tissant le nœud caché. La coulisse qui tient sans étrangler. La corde entrava le prêtre en plein élan. Elle se serra juste assez pour l'arrêter, pas assez pour le tuer. La clémence décidait tôt, non tard. Il tomba en suffoquant dans la poussière. Le peuple regarda, non de peur, mais en reconnaissant une loi faite chair. Nara toucha encore le poteau de la porte avec la craie. Elle remplit le blanc sous la 9e ligne. Clémence avant vengeance. La montagne gronda au fond, puis soupira. La vapeur monta, puis s'amincit, emportée par un vent qui ne mordait plus. La pluie revint quelques jours plus tard, douce et tenace. Elle tambourina sur les toits, comme une amie rappelant qu'elle n'était jamais partie pour toujours. La maison qui tient resta droite. Ses poutres balafrées, ses cordes assombries, ses murs portant les marques des tempêtes et des mains. Les enfants apprirent à jouer, à tenir, avec de nouvelles règles. Lier, délier, porter, partager, compter jusqu'à 7. Se souvenir de la clémence avant la colère. Horace posa la lance sacrée au-dessus de la porte. Ce n'était plus une arme, seulement une poutre, partie de la maison qu'elle avait autrefois divisée. Nara parla à la lueur du feu, la voix stable. « Nous ne sommes pas les prisonniers de la montagne. Nous sommes ses voisins. Elle respire. Nous respirons. Et ensemble, nous endurons. » Maël s'assit sur le seuil, la corde levée à ses côtés. Pour la première fois, ses yeux s'adoucirent, comme si lui aussi avait appris à se délier. Le prêtre fut conduit loin, non tué. Exilé avec de l'eau et du pain, il disparut à l'horizon, emportant seulement l'écho d'une loi qu'il ne pouvait plier. Au crépuscule, la vallée ne chanta aucun hymne, seulement des chants de travail, réguliers, humains, sans peur du silence. Laomo, le feu se retourna dans son sommeil. Il ne rugit pas, n'exigea rien. Il écouta, et le mot qu'il entendit fut « ensemble ». Et là, la tribu trouva son vrai Dieu. Ni la montagne, ni la flamme, mais le soin qu'ils se portaient les uns aux autres.